Assalamualaikum semua, salam sejahtera. Welcome to my channel. Sehat semua? Oke, hari ini saya akan menceritakan satu kisah seram tempatan di mana saya tinggal. Jauh sedikit lah, jauh sedikit. Oke guys, straight to the story. Baiklah, sebelum saya memulakan cerita seramnya, saya akan ceritakan serba sedikit asal-usul Bukit Perawan. Bukit Perawan di antara jalan Beluran ke Telupit. Dia ada satu jalan lurus saja. Siapa-siapa orang Sabah mesti tahu tuh jalan kan? Mengikut kajian, Bukit Perawan tidaklah diketahui asal-usulnya, tetapi daripada cerita mulut ke mulut mendakwa bahwa seorang perempuan telah dikebumikan di sana. Selain bentuk bukit tersebut seperti payudara. By the way, Bukit Perawan terletak di Sabah. Bagi sesiapa yang melalui jalan sana, mereka membunyikan horn sebagai tanda menghormati roh-roh yang telah meninggal dunia di sana. Ya selalu juga lah, kalau saya naik bus dulu pergi KK, titit bilang tumbas. Mungkin kali kan. Kawasan ini juga dikenali sebagai lokasi kemalangan kerana telah mencatat 248 nahas dan 15 kematian dalam tempoh 5 tahun sejak 2015 yang lepas. Tinggi betul tuh. Tapi kalau kita lalu di sana kan, mungkin ada sesiapa di sini yang pernah lalu di sana, jalan dia lurus saja. Lurus saja. Tapi boleh juga kan lalu ke Kemalangan. Something wrong tuh jalan tau. Menurut penduduk setempat, lokasi ini dikatakan keras. Dengan cerita yang beredar, kelibatan seorang perempuan sering berkeliaran di jalan tersebut untuk mengganggu penduduk di situ, serta sesiapa yang melalui kawasan itu juga lah. Gila. Semoga tak pernah jadilah kan. Oke, kita masuk ke cerita seramnya. Ada nih sekumpulan pelajar berhasrat ke Sandakan untuk jalan-jalan je. Jadi diorang geraklah dari KK ke Sandakan. Masa ke Sandakan tu tidak ada masalah, tapi masa balik ke KK tu ada masalah. Mereka balik ke KK terpaksa because dia punya kawan ada masalah yang tidak dapat dielakkan. So, diorang plan untuk balik semula ke KK sebab plan diorang tu mau jalan-jalan di Sandakan tu mungkin mengambil masa, tapi mungkin keadaan tidak mengizinkan, so diorang terpaksa balik ke KK hari itu juga. Jadi pada malam tu diorang balik ke KK. On the way nya ke KK tu diorang senyap, semua senyap, tiada cerita. Mungkin penat lah kan, sudah jalan-jalan gitu, mau balik KK, gila penat tu. Jadi diorang senyap ya. Tiba-tiba salah seorang menegur lah, salah seorang daripada orang tu macam hari tu bukan ada sini jalan yang apakah, dia bilang ada cerita seram, ada cerita bagi kita kan. Kalau tempat-tempat begitu lebih baik jangan tegur. Kalau ingat pun okey, bawa dululah ke rumah baru kita story. Tapi si kawan dia sudah cakap kan, okey lah, orang yang just layan kejap, okey, terus dorang senyap punya senyap, jalan punya jalan. Tiba-tiba di satu jalan tu orang nampak bag luggage besar tu disusun dengan ketinggian macam 2 orang lelaki. Ya, lelaki. Kalau orang kita ni lelaki. Tinggi lah. Jadi dorang samar dorang tengok kan, gelap malam lagi. Samar dorang tengok. Kenapa tuh? Apa barang tuh? Diorang pergi stop tuh kereta untuk cek itu barang je. Kalau saya, janganlah stop. Cari nahas kau. Diorang stop juga. Diorang stop. Cubuknya. Si kawan ni nampak ada satu perempuan cubuk dia gini. Dia bilang, cewek batu, mungkin dia mau tumpang ke KK. Biar betul. Si kawan ni pula cakap, ada kau orang malam-malam berdiri tunggu bas pun saya rasa tidak mau ambil tu. Apakan lagi dorang.
Tidak lama kemudian, cubuk punya cubuk, itu perempuan keluar tahu. Dia keluar dengan keadaan mengheret-heret dia punya kaki. Kau tidak, dorang bergegar-gegar mau buka itu kereta. Dorang kabut mau buka tuh engine, start engine mau lari. Itu lembaga dia sudah gini heret. Baju dia kotor, warna kuning dengan rambut tim menggerbang. Gila, I cannot brand kalau saya ada di sana masa tuh. Saya tutup mata aja kali, saya suruh tuh jalan cepat jalan. Sepanjang perjalanan diorang agak trauma lah. Memang siapa-siapa mengalami keadaan begini mesti trauma lah, sama juga macam diorang. Syukur alhamdulillah diorang sampai ke KK. Cuma mungkin adalah refresh jalan-jalan tersebut yang mengganggu diorang. Baiklah, lepas nih saya tidak mau balik malam sudah. Belum mau. Itu baru diheret-heret tuh, belum yang terbuang punya. Mati. Oke, cerita yang nomor 2. Di area Bukit Perawan tuh, dia ada satu estate tau. Estate, pedalaman punya. Saya kurang pastilah itu estate untuk apa. Memang akan ada orang keluar masuk estate. Oke, cerita nih daripada Pak Gad estate tersebut. Masa tuh dorang belum disediakan genset. Jadi Pak Gad tuh dia di satu pondok jaga pintu, jaga laluan keluar masuk pekerja estate masa tuh. Jadi masa tiada genset, dia cuma bertemankan lilin. Ada satu malam dia nyalakanlah tuh lilin. Jadi dia macam tiada sudah kan yang mau lalu lalang malam pula tuh kan. Jadi tiada lah, dia cuma relax. Dalam masa yang mau telelap dia mau tidur tuh kan, tiba-tiba orang umban batu di atas zinc pondok dia pap. Buka mata dia terus. Siapa umban-umban? Dalam hati dia. Tidak lagi dia mau layan, dia mau tidur lagi. Oke lah, dia tidur. Dia lelap-lelap lagi sekejap. Pap! Yang kedua kali. Bah, lagi si Pak Gad nih bangun dia masih diam-diam lagi tuh. Dia cuma siapa nih ya. Oke lah, dia macam cacing kepanasan sudah. Pap lagi satu kali lah, ada yang tak kena nih, main umban-umban sudah dia. Si pakcik pergi cubuk nih di tingkap, dicubuk. Tidak orang di luar, siapa tuh Sudah begitu dia baru terfikir, saya punya tempat nih jauh daripada highway besar tuh. Mustahil juga kan kalau bus atau kendaraan berat yang lalu pun mustahil juga tuh batu terpelanting sebegitu jauh. Sebab pondok pakcik nih, pondok si Pak Gad nih sama highway jauh, dia dalam 70 meter gitulah. Jauh sangat, dalam 70 meter. Jadi mustahil tuh batu terpelanting. Lepas tu balik curiga lah si Pak Gad nih. Lama dia terfikir something wrong, yang kacau-kacau dia malam tu. Apalagi si pakcik nak tidur sampai ke pagi, kasihan. Dia main umban-umban batu. Mungkin ada di antara kamu yang pernah mengalami yang main umban-umban batu. Boleh cerita di bawah tau, saya mau tahu, penasaran saya. So next, cerita yang terakhir. Cerita ini tempat yang sama juga, tapi berbeza, orang yang berbeza maksud saya. Oke, pada satu hari tuh si Pak Gad nih dia sedang di bahagian highway sana tuh lah. Mungkin dalam masa dia mau masuk pergi kerja, masuk ke dalam estate. Jadi sebelum dia masuk ke dalam estate kan ada satu kemalangan berlaku di tempat sana. Kemalangan tuh berlaku memang tidak diduga lah. Ada satu kereta besar, mungkin lori juga atau bus, termasuk ini satu kereta proton gitu.
Jadi dia jalan kan, dia mau potong dia mau potong nih, dia mau overtake gitu. Tapi dia bilang, masa dia mau overtake tuh, di jalan bertentangan tuh tiada kereta. Jadi dia rasa selamat, sudahlah dia mau pergi overtake tuh kereta. Sudah dia separuh nih, tiba-tiba di jalan bertentangan tuh ada lori. Dia mau punya sap, las terjatuh pergi tepi jalan, bahu jalan yang bercuram 20 meter begitu. Parah juga lah. Jadi si Pak Gad nih pergi tanya tuh Proton, dia bilang, kenapa kau pergi potong sana, kenapa kau mau pergi overtake lagi, saya betul-betul tidak nampak. Dia bilang, memang masa saya mau overtake, dia cakap dia tidak nampak tuh kereta. Tapi si Pak Gad tuh bilang dia memang nampak tuh lori, tapi dia punya kononnya, si Pak Gad nih pikir punya berani kau mau pergi overtake tuh, tapi si driver bilang dia memang tidak nampak. Di situ mungkin ada gangguan penglihatan lah yang sudah berlaku sama tuh driver. Bahaya juga tahu. Memang jalan dia lurus aja, tapi jangan dianggap jalan lurus tuh tidak masalah. Silap-silap kau nampak lurus saja, las kau jatuh pergi junam sana, bahaya tuh. Lepas tuh mungkin driver tuh mengalami kecederaan, dia duduklah di bus stop. Mungkin dia punya darah tuh ada nitik-nitik di bahagian tempat duduk tuh bus stop tuh. Jadi selesai semua, sudah polis sudah datang, ambulans sudah datang, kemalangan tersebut sudah settle, tinggallah si Pak Gad nih. Jadi si Pak Gad nih dia mau sambung lah balik, mau masuk pergi estate. Tapi sebelum dia masuk tuh dia ternampak di bus stop tadi tuh ada titisan darah. Jadi dia pergi cuci lah. Tidak bagus juga kan, darah kok biar gitu. Jadi sepagat nih dia sudah tolong cuci sebelum dia masuk pergi kerja. Sudah dia cuci, dia jalan, dia masuk, dia kerja malam masa tuh. Tiba-tiba dia punya dinding kena cakar. Pas sudah dengar orang menjerit, jeritan yang saya tidak dapat tiru lah, jeritan yang menyeramkan masa itu. Dia bilang, dia heran, dia tengok juga luar, dia masuk lagi, kena cakar lagi demi dinding. Biasa pondok kan dia cuma zinc sama kayu biasa tuh, pondok security jaga orang punya keluar masuk. What do you expect? Memang biasa punya tempat lah. Kena cakar lagi, kena teriak. Saya rasa itu makhluk menagih darah. Sebab perasaan kan tadi si Pak Gad tuh pergi cuci darah di bus stop sana. Lepas sudah pergi marah si Pak Gad tuh, dibising, diteriak-teriak, dia pergi cakar tuh pondok si Pak Gad. Kempunan mengaus darah. Ada nih, sebelum saya lupa, dia pondok dia ada dua, satu di depan dan satu lagi dalam, lagi masuk dalam. Yang di depan tuh pun jauh lagi daripada highway pondok pertama, pondok kedua, jauh. Jadi ini di cerita yang di pondok kedua nih, Pak Gad nih. Jadi dia bilang kan malam tuh ada orang bunyi motor, jalan, dia pun cubuk samar kan, lampu motor, kamu tengok tuh orang, jadi kau pun punya mata gitu. Jadi si Pak Gad nih dia cubuk, siapa lagi yang masuk nih malam-malam. Tunggu lama lagi dekat, makin dekat sudah tuh motor. Foto apa yang dia nampak motor lama, mungkin zaman Jepun lagi punya motor dengan orang yang tidak berkepala. Gila, apalah si Paci itu buatkan kalau dia nampak gitu. Oke, mungkin ada di antara kalian pernah mengalami cerita seram, bukan di tempat itu saja, tempat lain. Mungkin kamu boleh kongsi dengan saya
saya berminat membaca. Saya suka juga cerita-cerita. Bagi kamu mana yang seram? Cerita si remaja atau cerita si pagat? Bagi saya semua seram. Apa gangguan pun seram. Sekian saja video saya pada kali ini. Terima kasih karena telah menonton. Semoga kita dapat jumpa di next. Kalau suka videonya, tekan like, jangan lupa subscribe, tekan lonceng, dan bagi cadangan-cadangan Anda di bawah untuk video saya seterusnya. Terima kasih semua. Bye. Tukar mau buka tuh kereta.